My name is Atna, and I'm a Christian, and I want to ask about the Bible version, John 13, verse 13. Can you please explain? You call me teacher and Lord, and you are right, for so I am. Sebelum lanjut, jangan lupa untuk subscribe channel ini. Terima kasih. Selamat datang di Sudut Pandang Kristen. Sudut Pandang kali ini akan membahas tentang debat wanita Kristen Indonesia dengan apologet Islam, yaitu Dr. Zakir Naik. Wanita Kristen ini bertanya sekaligus pertanyaannya menjadi dasar pembuktian tentang keilahian dan ketuhanan dari Yesus Kristus yang terdapat di dalam Yohanes pasal yang ke-13 ayat yang ke-13. Inti dari ayat tersebut ialah Yesus mengkonfirmasi bahwa apa yang mereka kenal tentang Yesus itu sudah sangat tepat, bahwa Yesus adalah guru dan Tuhan. Ketika Zakir Naik menanggapi pertanyaan dari wanita Kristen tentang pembuktian dasar ayat ketuhanan dari Yesus, Zakir Naik membantah bahwa hal tersebut bukanlah perkataan dari Yesus. Dari sanggahan Zakir Naik yang menolak dasar pembuktian bahwa ayat itu merupakan bukti ketuhanan dari Yesus, ini menunjukkan kedangkalan pemahaman dari seorang Zakir Naik yang sudah malang melintang berdakwah di berbagai negara. Berikut cuplikan tentang tanggapan dari Zakir Naik dengan pola yang terus berulang, padahal presuposisi dari Zakir Naik sudah sangat bertolak belakang atau jauh berbeda dari apa yang dipahami oleh orang Kristen. My name is Atna, and I'm a Christian, and I want to ask about the Bible version, John 13, verse 13. Can you, Dr. Zakir Naik, can you please explain? You call me teacher and Lord, and you are right, for so I am. Sister, can I do the reference? Gospel of John, you said? John 13, verse 13. Gospel of John, chapter number 13, verse number 13. Yeah. What does it say? You call me teacher and Lord, and you are right, for so I am. This is the words of Jesus Christ, peace be upon him. In Indonesia. Who's saying this? Jesus. Jesus is saying that you call me Lord and teacher, and you are? You call me teacher and Lord, and you are right, for so I am. Here Jesus Christ, peace be upon him, is saying you call me Lord and teacher, and you are right. Here again, Jesus Christ, peace be upon him, is not saying himself that I am God or worship me. Again, I'm not sure whether this is in red letter. Red letter Bible means whatever Jesus Christ, peace be upon him, says, it's in red. Is this the word of Jesus Christ, peace be upon him? Pola jawaban Zakir Naik terhadap pembuktian dari ketuhanan Yesus bahwa tidak ada ayat yang benar-benar mengatakan bahwa Yesus sendiri mengatakan akulah Tuhan dan sembahlah aku, sehingga Zakir Naik menolak bahwa Yohanes 13 ayat 13 bukanlah sebagai dasar pembuktian bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Dasarnya karena Yohanes 13 ayat 13 bukanlah tulisan yang berwarna merah, sebab dalam Alkitab tulisan yang berwarna merah di dalam Injil itu merupakan perkataan dari Yesus sendiri.
Sebenarnya cara Zakir Naik memahami ketuhanan Yesus bila berdasarkan dua patokan tersebut sangatlah dangkal sekali. Apalagi memahami Alkitab hanya secara letterlek saja, padahal ada begitu banyak sudut pandang kekayaan Alkitab, di mana hal itu juga dinyatakan oleh Tuhan. Tuhan seringkali berbicara melalui kiasan-kiasan, perumpamaan-perumpamaan. Bahkan Zakir Naik memahami istilah Tuhan dalam Yohanes 13 ayat 13 hanya diartikan sebagai Tuan atau pembawa pesan atau utusan, bukan Tuhan yang adalah pencipta. Tetapi wanita Kristen Indonesia ini membantah bahwa istilah Tuhan di dalam ayat tersebut atau Lord itu adalah Tuhan sebagai pribadi pencipta yang patut disembah. Jesus Christ, peace be upon him. Sister, is this in red? No. Red letter Bible means there is a Bible in which all the sayings of Jesus Christ, peace be upon him, is in red. So my challenge is, you point out from anywhere in the Bible where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says worship me. This is not the sayings of Jesus, point number one. He himself is not saying he's God or worship me. It is somebody else saying that. And even if I agree that Jesus Christ, peace be upon him, said, he said, you call me Lord and teacher. You call me Lord and teacher. And you are right. Again, it means a messenger of God. Here again it means teacher. It doesn't mean God. You know Lord in English. And Lord? Sorry? Lord is God, right? No, if you go to English language, sister, Lord is not God. It's not always. It can be. You know, in England, you say me Lord Yeah. to the judge, me Lord. So always per se, Lord does not mean God, always. Sometimes it can. Do you understand? Sister, do you understand that? Lord in English doesn't always means God. It can mean, it cannot mean, depending upon the context. Here it says, you believe me to be Lord and teacher. Yes, yes, he's the teacher. We believe that. We believe that Jesus Christ, peace be upon him, is the messenger of God. He is one of the best teachers that Almighty God has sent on this world. Okay, maybe it's because the translation in Indonesian, it say that Lord means God. No, are you reading the English translation or the Indonesian? Yeah, I read it in English. Both. English. What does English say? Are you reading from English translation Yes. or Indonesian? Both of it. Not both. Say the English translation. Because Indonesian you're translating yourself and it's a mistranslation. You call me teacher and Lord, and you are right, for so I I know very surely that Jesus Christ, peace be upon him, says, you call me teacher. I know that. I know that very well. Gospel of John chapter number 13 verse number 13 says that you call me teacher. I know that. But that Lord what you're translating is, it means teacher only. It doesn't mean God. And is it in red, sister? Is that in red letter? Di sini Zakir Naik membantah argumen wanita Kristen ini atas pembuktian dasar Alkitab dalam Yohanes 13 ayat 13 itu, bahwa terjemahan yang dipakai oleh wanita perempuan itu, yaitu terjemahan Indonesia, adalah tepat, bahwa Lord diterjemahkan yaitu Tuhan. Tetapi Zakir Naik membantah bahwa terjemahan bahasa Indonesia sangat tidak baik atau salah terjemahan. Apapun argumen dari Zakir Naik untuk menolak atau membantah ketuhanan dari Yesus,
bukanlah sesuatu yang berarti sama sekali, sebab bagi orang Kristen, Yesus itu adalah Tuhan yang menjelma ke dalam dunia menjadi manusia untuk menyelamatkan manusia yang berdosa dan yang percaya kepada Dia.